Manusia kanyang, sudah makan, ndak makanan inyo amuah jo inyo mamakan. Bahkan jo jawi-jawi tu masuak kamari. Jawi rumpuik nan inyo makan. Awak jo jawi-jawi tu lalu siko tu, iyo ndak? Dek tu jak siko dibarasiahan. Sabab barang sasuatu yang lalu di muncuang awak, sabalun tibo ka paruik awak, nyo lalu di dado awak. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bih. Satiok dagiang nan tumbuah dari yang haram, narako ka untuaknyo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elok-elok aja baik salam kadua nan di dalam tu. Sabab muncuang sadang barisi. Nah, ulang dia ngamek-ngamek saja, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sadiqul wa'dil amin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Irhamna fa innaka khairur rahimin. Wa tub alaina ya Allah innaka antat tawwabur rahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah yang hadir rahimakumullah. Amin. Puji syukur, alhamdulillah, kembali kita aturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, malam kini Allah telah melimpahkan rahmat dan karunia-Nyo kabake kito, sahinggo telah dapek kito malangkahkan kaki sarato maayunkan tangan untuak datang mandangarkan kisah Isra dan Mi'rajnyo Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra dan Mi'raj adolah cermin perbandingan atau tolok ukur bagi diri kito. Kalau lai amuah kito bacamin, tahu kito jo diri kito. Ambo yakin, mande-mande ambo, uni-uni ambo nan datang kamari ko, mangko cogak-cogak ka ko kini ko, dek bacamin tadi ko. Kok pai barami-rami ko, ande barakali sakurang-kurang awak batanyo ka camin mangko pede awak pai. Ha? Partamo, sudah malakek pakaian awak. Tanyo ka camin jalo lai, cocok ko ndak? Ditanyo sampiang. Yo nah, sudah tu malakek ancak dasar. Yo nah, sudah tu malakek ancak nomor duonyo. Lah bara kali? Sudah tu, ko maaf, Lah buah. Sudah tu mamasang jilbab. Sakian kali awak batanyo ka camin, baru percaya diri awak pai kalua. Iyo tu indak? Iyo. Iyo. Apo lai awak pai ka Tuhan deh, manghadap Zat yang Maha Sagala-galanyo. Allah itu indah. Dia suka kepada yang indah. Tantu rapi awak. Sadangkan ka dicaliak dek mato urang, sah? Iyo ndak dapek aka gaya awak. Apo lai ka dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sakironyo kito manggaya pai kamari tadi, batanyo awak ka camin, dijawab dek camin, "Alah rancak tu mah," baru pai awak. Manghadap kapado Allah, kama awak bacamin? Isra dan Mi'raj adalah perjalanan atau naik menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tantu ndak tangguang-tangguang gaya awak. Dek tu Nabi Muhammad tu ande-ande sabalun Isra Mi'raj, talabiah dahulu inyo manservis hatinyo. Nyo poles hatinyo dek malaikat Jibril. Sabab nyo ka manghadap kapado Allah. Yang Allah pandang, yang Allah nilai, bukan wajahmu, bukan tampanmu, bukan penampilanmu, tetapi yang Allah pandang adalah hatimu. Ado tu mangko dibadah hatinyo. Dibadah di tapi talago Zamzam oleh malaikat Jibril. Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, di talago Zamzam Nabi dibadah. Di talago Zamzam Nabi dibadah. Dari cangkuak lihia sampai ka bawah, dibarasiahkan hatinyo sampai jila. Dibarasiahkan hatinyo sampai jila. Baa mangko dari cangkuak lihia Nabi ko dibadah? Ah, hikmahnyo dek awak. Padohal nan ka diambiak hati, nan ka dibasuah hati, tapi dibadah dari cangkuak lihia. Awak ambiak hikmah saketek, andai-andai. Ambo batanyo ka awak ciek. Ma nan gadang koroh-koroh awak pado koroh-koroh jawi? Ha? Ma nan gadang koroh-koroh awak pado koroh-koroh jawi? Gadang koroh-koroh jawi. Ma nan lapang koroh-koroh awak pado koroh-koroh jawi? Lapang koroh-koroh awak. Kok gadang, gadang koroh-koroh jawi. Kok lapang, lapang koroh-koroh manusia. Jawi salapa-lapanyo, Ndek, ditambang dari pagi sampai luhua, baru awak kaluaan, awak aliah paruiknyo. Ndak dapek rumpuik jak pagi lo. Ah, sampai lo, lah jam 2.30 kan sadang elok mangarekok galang-galang itu. Ado lamang kainyo. Lemohnyo makan. Atau bubua, anu, bubua kunik. Ha, nak bali kunik. Lemoh jawi makan. Sabab dak makanannyo. Manusia kanyang, sudah makan, ndak makanan inyo amuah je inyo mamakan. Bahkan jo jawi-jawi tu masuak kamari. Jawi rumpuik nan inyo makan. Awak jo jawi-jawi tu lalu siko tu, iyo ndak? Ado tu jak siko dibarasiahan. Sabab barang sasuatu yang lalu di muncuang awak, sabalun tibo ka paruik awak, nyo lalu di dado awak. Kullu lahmin nabata minal haram, fannaru aula bi. Satiok dagiang nan tumbuah dari yang haram, narako ka untuaknyo, narako tantangannyo. Dek tu mangko, nan dikoroh-koroh ko dibarasiahan dulu. Pulang awak wirid, lalu di pangka durian urang. Kebetulan durian ko sadang larak galeh, sadang masak, jatuah. Wak bawa pulang. Kebetulan uda awak baliak jak di pasa, nyo bali nyo durian ciek. Lah duo durian awak di rumah. Dikubak kaduo-duonyo. Nan dapek tadi ciek, nan dibao dek uda awak tadi ciek. Nan dapek tadi ko durian anu ko, durian, nan tasabuik kini durian, durian kunik. Anu, di siko ado durian pado yang terkenal kini. Ha? Ah, durian palak kopi. Wak lalu di palak kopi rang, kiro jatuah durian palak kopi kan. Ha, awak bawa pulang. Uda awak baliak dari pasa, dapek dek nyo mambali durian. Dek pitih sadang sayuik, dapek dek nyo mambali durian cik kudo, pado ndak makan durian sajo. Samo dikubak kaduonyo, durian palak kopi wak kubak. Nan durian cik kudo ka wak kubak, ma nan lamak raso, Ndeh? Hah? Ma nan lamak raso? Ndak, nan batanyo ciek durian palak kopi, nan ciek durian cik kudo, tapi nan durian cik kudo kan nyo bali dek ayah anak awak. Nan durian palak kopi kan kebetulan awak lalu sinan, jatuah durian urang tu, urang ndak ado mauni dek kito, bawa pulang. Ma nan lamak kecek lidah awak? Lamak durian palak ko. Kalau lamak durian cik kudo jawab tu. Tu iyolah hebat bana lidah awak. Pi lamak durian palak kopi, berarti lamak cek lidah awak nan bacilok. Samo-samo durian. Nah, mambarasiahan apo nan awak makan, dek tu mangko dari cangkuak lihia sampai ka bawah pusek. Dikaluaan ati Nabi dibasuah jo aia talago Zam-Zam. Dikaluaan namonyo alaqatus sauda. Sabuku darah mati. Tu pos rundo Ibilih sinan. Talatak dakek garak ati awak. A nan ka awak pabuek, a nan ka awak karajoan, nyo maintai sinan tu. Beko malam awak ado acara tabligh akbar Isra Mi'raj. Hanyo lah tahu tu, babagai macam caronyo nak manggagalan awak. Jak pagi kau dah karajo dah, ha? Ndak leno, kan? Kok iyo alah mangaji ka mangaji, eh? Jak ketek dah mangaji dah bisuak kan ado je macam-macam caknyo ka manggagalan awak. Rupo ndak berhasil Ibilih tadi manggagal awak, dah tibo juo awak, tibo juo awak di surau. Jamuak kecek ndak ado nyo kini ko. Ado Ibilih ko. Nyo mancaliak awak. Oh, ndak amuah ditakah pai tadi deh. Ah, ndak lah. Baa supayo jan masuak kaji lai. Tiok-tiok awak ko nyo bajuntai, nyo nan anu ko maaf lah. Ibilih ko contoh ado lah Angku Datuak ko. Jadi, nan Angku Datuaknyo tadi duduak di kapalo awak bajuntai ko, di muko kapalo awak ko. Anak-anak buah banyak. Oh, mancaliak tu. Sadang-sadang lamak mangaji tu, nyo kode dek anak buah Angku Datuaknyo tu ko. Takan tuak je. Ah, tu lah kita tu, Zam. Nyo takan dek Angku Datuak Ibilih. Kalau lah takan tu manonton mandanga kaji, lai amuah aja masuak. Ah, kaji tadi malam dek. Entah. Mano ka dapek kaji awak takan tu. Ah, lai nyalang mato awak namonyo. Tatahan dek awak, oh, takan, oh, Ibilih tadi ko. Awak buntang samo dek ko. Nah, dek lai mancaliak jo dek ko. Ah, baa caro dek nyo lai. Nyo antak ikua awak di panjaik lai. Tak! Alah rasah, seh. Ambo macam mana? Jadi, nyo ado se tando ko nah. Ma, tu jo mato berarti sadang takan dek. Ma, ndak rasah se duduak sadang kanai antak di buai tu. Nah, kini baa masih aman? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, itu mangko nan paralu bana tu hati awak tadi. Nabi awak Isra Mi'raj mamakai kandaraan yang sangaik kancang. A kandaraan Nabi awak? Burak. Bilah barasiah hati Nabi awak, lah ditutuik, lah dimasuakkan ilmu, iman, Islam, hikmah, yakin, panyantun ditutuik dia. Ndak ado bakeh jahitan. Alai. Datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka bumi ini, mambawa burak ka bumi ini, burak dari dalam sarugo. Wahai Jibril, pai japuik kandaraan dari dalam sarugo, piliah burak nan paliang cogang. Sabab ko untuak kandaraan kekasih Allah, Allah ndak tangguang-tangguang kandaraan, cari burak nan paliang rancak. Pailah malaikat Jibril ka dalam sarugo, pandang tukian, padakok lah nyo tukian, pandang jauah lah nyo layangan. Rumik mato dek mamiliah, nyo rancak sajo dalam sarugo kasadolahnyo. Niak jombang, niak gagah, niak ganteng. Ndak bisa dek malaikat Jibril tu mampabeda, samo rancak jilbab saburak tu sado andahan. Tuhan mancari nan paliang dindang di tapi tareh dipiliah atah ciek-ciek, dipareso ciek-ciek. Tapi di antaro burak nan rancak tu, dek, ado sorang burak ko, tulang manyasak kalua, dagiang manyasak ka dalam. Cirik matonyo ko babogok-bogok, bulunyo kusuik mansek. Itulah nan aneh burak tu, ciek. Tulang kalua manyasak, dagiang ka dalam manyasak, baa kiro-kiro burak tu? Kuruih karempiang. Bulu kusuik mansek ndak taurus doh. Cirik mato, babogok-bogok ni kan. Manuang je lah urang sorang. Caliak dari mereka Jibril. Nan lain girang, nan lain riang. Nan sorang tu mamanuang. Hoi, burak bamanuang dek ah. Kan iko lah dek kau, kai. Yo, kawan-kawan riang sado alah, kawan-kawan gembira ria, kau baa ko mamodok je dek ah. Iyo, malaikat. Sajak ambo jadi burak, ha. Sajak iduang ditampuah angok, nan marusuah, nan manyamak kiro-kiro kai, ko nan dikaniang ambo ko. Atu, la ilaha illallah Muhammadur, ko nan mambuek ambo kuruih. Ko nan mambuek ambo damam. Kalau la ilaha illallah lah tahu ambo. Awak kan lah tahu deh. Ha? Dari masa la ilaha illallah tu. Apo puhun la ilaha illallah? Apo batang la ilaha illallah? Apo kasempurnaan la ilaha illallah? Lah tahu awak? Jawek. Ha. Ndak tahu awak dah. Bararti, cek burak tu kalau la ilaha illallah, ambo lah tahu, jawek lah tahu kan, ko pangka kaji tu, ah. Burak lah tahu awak? Awak alun. Bararti baa tu labiah awak pado burak, namo tu kurang. Tu ka baju. Tapi nan Muhammadur Rasulullah, alun kenal ambo lai doh kai. Takah ko bantuaknyo, di ma ko nyo kini. Rupo iko panyakik burak tu. Rindu dendam cinta terpendam Allah. Dek taragak ka Nabi Muhammad, dek rindu ka Nabi Muhammad, kuruih burak. Ndak lamak lalok, ndak lamak makan burak dek taragak ka Nabi Muhammad. Burak. Burak ko binatang urang. Ha? Wak ni pernah patah salero wak dek taragak jo Nabi Muhammad? Ha? Eh, cok nah kami kanai kuah balah, nah, nak. Jalan nak dijawek je lai. Tu nak, jalan dah. Jalan nak dijawek je lai. Rabab salah manyampai, salawat salah manyampai. Saking rindunyo, dek saking taragaknyo burak. Tapi kuruih. Iyo je cek Nabi, "Belum kan sempurna iman salah seorang kamu, sebelum aku yang labiah nyo cintoi dari nan lain." Kok alun nomor satu Nabi Muhammad awak cintoi lai, alun sampurno iman awak lai doh. Iyo ndak tangguang-tangguang iman burak ko deh. Patuik awak contoh. Kok takah tu burak pucuk pucuak dicinto ulam tibo. Sumua digali aia datang. Tujuan mukasuik ambo ka sarugo ko, iyo pai manjapuik salah satu burak nan di dalam sarugo ko, ka dijadikan kandaraan dek Nabi Muhammad tu kini. Inyo ka Isra Mi'raj pai manamui Tuhan, nyo parintah ambo dek Tuhan pai manjapuik salah satu di antaro burak nan banyak ko. Iyo bana tu, Kai. Iyo, pi jan marok lai kau lai. Batu. Ndak takah engkau pun nyo suruah dek Tuhan tu. Pi burak nan rancak, nan cogah. Kalau iko batulak balakang nan nyo suruah dek Tuhan Allah ka buruak. Eh, nan kaiyo-iyo salah, Kai. Nyo kisai guru dek burak tadi. Nyo baco pamanih nak tangguang-tangguang. Minyak manih, taburi manih, antah apolah, mantra banyak. Ruponyo yo takilap bulu burak ko sakali. Nan ciek mato ko ilang, nan bulu lansuang bakilek, nan dagiang lansuang tasumbua sakali. Dicaliak burak nan banyak tadi ko, iyo kalah dek nyo, iyo cogah. Rupo kok taragak awak ka Muhammad ko, rancak awak kiro. Ambo kan rancak bana. Sagan mah iyo, kan. Panyanang ati ambo sajo jadi je lah. Ha, lah. Cogah burak tadi, dek ka girang atinyo dibawo dek Nabi, dek malaikat Jibril ka Nabi Muhammad. Yo sanang bana ati burak tadi ko. Malotong kin, malotong kamari. Wak kok sanang ati kan yo ndak tantu nak ka dikakok, ndak tantu nak ka dikaca dah, deh. Ati sadang sanang, ati sadang babungo, bungo. Hoi, burak ndak bataratik, baa, ya, wah. Tahukah engkau, wahai burak, ndak ado manusia nan paliang mulia daripado ko doh. Pangulu alam ko, kekasih Allah ko lotong-lotongi di mukonyo. Hariak sahariak, tegur sakali tu tamanuang saburak. Awak kadang-kadang lah sakali, duo kali lah panek muncuang urang dah mangecek, indak je amuah barubah dah. Kayo parah awak kado. Ndak awak siko doh. Sinan tu ah. Ah, burak tu indak sakali sajo ariak dek malaikat Jibril nyo manuang sajo. Ah, lah burak. Nabi Muhammad lah siap barangkek lai. Indak. Eh, tadi. Manggok kan ariak tadi. Indak. Tadi engkau nan antak-antak nak pai. Kini lah dibawo, nan ndak namuah baa nan sabana ko. Indak. Tu baa. Kok kini jambo kandaraan Nabi Muhammad nyo di akhirat ka nyo cari burak nan lain, bialah kini indak. Oh, pakek lah ati lah. Pakek lah ati burak ko. Kok di dunia sambo kandaraan Nabi Muhammad nyo, di akhirat ka nyo cari burak nan lain, bialah kini indak je. Mangko iko iyo batanyo, turun diang burak, Muhammad, ah, tu cek malaikat Jibril. Ah, kecek Nabi Muhammad, ndak ka ambo cari lai burak nan lain nanti di akhirat, ka rumah yo pai. Lah, barangkat. Ha, barangkat. Barangkat burak tadi ko lai. Ambua sahambua ne sabih mato mamandang, sinan tapak kaki ko marah kancang ai. Sasayuik-sayuik mato mamandang, asinan tapak kaki ko tu. Kayo kancang nah. Ndak bisa kok ditanyo nah, kini ka Pak Datuak kiro-kiro bara cc tu, Pak Datuak? Ha? Takah tu kecepatannyo bara cc kiro-kiro deh? Antah. Tapi walaupun kancang lari ne, ado keistimewaan burak ko, rem pakam. Awak kadang-kadang burak awak ndak sakancang burak Nabi, nah, tapi rem los. Digas mulai pagi tu, ah. Lah ditakan rem jam 11.30, jam 2.30 baru baranti. Ndak main kampas rem lah. Ha, nah. Ah, baranti sabanta, baulang lai gas liak. Jam 3.30 lah babunyi lai apa-apa manyuruah baranti. Lah direm lai liak bilo se barantinyo. Lah 5.30 lewek. Pas sudah sumbayang asar, urang azan wakatu, alhamdulillah, elok bana kini. Baik lo. Sudah sumbayang asar, disambuik sumbayang magarib, dah repot nak maambiak uduak ciek lai. Kecek, ya. Rem los, kampas lah tipih. Tapi Nabi Muhammad, kecepatan buraknyo ndak tangguang-tangguang, tapi remnyo pakam. Hai, kumaha dek awak? Sasampik-sampik balai anak rajo laluan juo. Sasibuak-sibuak karajo panggilan Tuhan panuhi juo. Aduh, kumaha ya? Dalam Isra Mi'raj, Nabi tadi ko baranti limo kali baranti. Baranti nan partamo di Taibah namonyo. Baranti nan kaduo di Madyan atau Sajar Musa. Nan katigo di Bukik Tursinina, tampek Musa manarimo wahyu bakato-kato dengan Allah. Baranti nan kaampek di Baitul Lahmi, tampek lahia Nabi Isa. Baranti nan kalimo di Masjidil Aqsa. Antaro Baitul Lahmi dengan Baitul Muqaddis, dengan Masjidil Aqsa ko, 17 pamandangan dipaliekkan Nabi. Limo. Duo nan eloknyo salabiah buruak surah Al-Lahab. Itu adolah gambaran umat Nabi. Dak awak baco surah Al-Lahab den. Ado basuo dek Nabi ko baun yang sangaik harum. Baun yang sangaik wangi. Ah, tu malaikat Jibril. Itulah kuburan Siti Masyitah. Orang yang istiqamah dalam mempertahankan akidahnya. Orang yang istiqamah dalam mempertahankan imannya, ndak tergoda dengan apapun. Bahkan nyo pertaruhkan nyawanyo, relanyo nyawanyo malayang, salai imannyo jam lah lapeh. Siti Masyitah tukang sisir Firaun, laknatullah. Diam-diam beragama Islam. Akhianyo katahuan dek Firaun, dihukum dek Firaun. Diancam dek Firaun ko untuak supayo nyo kalua dari Islam. Supayo patuah ka Firaun, nyo ndak muah dek. Bakubua barampek baranak nyo bahabuih dalam kuali. Siti Masyitah suami anak baduo. Itulah salah satu bayi yang mangecek di dalam gendongan ibunya tadi, salah satu bayi yang pandai mangecek katiko ketek. Memanglah dicaliak anaknyo nan tuo mangalagak dalam kuali tadi ko. Lah dicaliak lai suaminyo mangalagak maningga dalam kuali ko. Tibo gilirannyo jo anaknyo. Memang tadayo urang dek anaknyo. Ka mambua awak kin korban anak dek ulah awak. Ndak ka mambua, lapeh iman awak, mangecek anaknyo sinan. Lanjut, Bu, ibu dalam kebenaran, matinyo barampek baranak di dalam kancah Firaun tadi tu, bakubua. Ah, itu baun yang harum sampai dicium oleh Nabi Muhammad katiko Isra Mi'raj. Orang yang istiqamah dalam mempertahankan iman. Ndak murah tagalincia. Ndak tabang-tabang inggok imannyo. Awak kan kadang-kadang ka tabang-tabang inggok, nah. Mano banyak tabang pado inggok? Tabang-tabang inggok sakali, tabang duo kali. Ako katiko tabang tu awak maningga, baa kiro-kiro tu mati dalam keadaan tidak beriman. Innallazina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Sesungguhnya orang-orang yang sudah mengikrarkan Rabbunallah, Tuhan kami Allah. La ilaha illallah, tidak ada yang berhak disembah selain Allah. Tidak ada tempat bersandar selain daripada Allah. Tidak ada tempat bergantung selain daripada Allah. Bulek pendiriannyo sinan. Tsumastaqamu, kemudian mereka istiqamah. Tagak ndak bakisa, duduak ndak bapaliang. Berbagai macam godaan, nyo ndak goyah. Tatanazzalu alaihimul malaikah. Orang yang seperti ini di saat gantiang ka putuih, dibiang ka tabuak, sasiuik nyawa ka pai, sarantak gagang ka pulang, sarangguik tabulek maliang, datang malaikat rahmat tu manjukut. Alla takhafu wa la tahzanu. Jangan engkau khawatir, jangan engkau bersedih. Di saat awak sakarat, tibo malaikat tu mahibur awak, patanang ati. Pasajuak kilo-kilo, jan rusuah-rusuah, jan takuik-takuik. Ah, nan kau rusuahan, tabukak ijab katiko itu. Wa absyiru bil jannati lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, ini surga sudah menunggu. Tidak akan keluar roh orang beriman seperti itu, mukmin yang sejati dari jasadnyo sabalun nampak hamparannyo dalam sarugo. Kaputusan pangkalan ulai masa, alamaik santoso, palangkahan rancak, di angin batiuik parahu batulak, di langkah salangkah janjang takana, di hambua sahambua pintu tabuka. Panantilah suko nan datang lah galak, nyawa malayang sarugo tabuka, batamu jo Tuhan jo lazat yang banyak. Orang yang istiqamah dalam mempertahankan iman. Adolah basuo dek Nabi ko kan dek. Tacubo lidah. Inyo mangguntiang sorang. Aduh, sakik! Inyo guntiang. Sudah inyo guntiang, kalua ado cek lain. Tu sakarajo urang. Tajulua lidah inyo guntiang, tajulua lai. Aduh, padiah sakik. Inyo guntiang nak urang lain kan. Aleko! Umaik engkau jo ko. Umaik ambo nan baa ko, nan panjang muncuang. Kecek ko dibawa kamari, kecek ko dibawa kamari, ditambah saketek, ditambah saketek, bacakak urang dek muncuang ko. Dek mo, muncuang cepek. Sian ni kau kan, apo? Ah, tu karajo urang. Mampaserak-serak kecek. Urang padusi. Indak parampuan, dek urang padu ado isi. Ko sabana rasio dek ko. Alun tahu lah, indak tahu. Ko rasio dek ko. Urang padu. Ko awak sinan tahu dah. Nan dek ko, takatu lah. Kecek sia. Tapi dah kecek-kecek dah yang kecek. Iyo kan? Eboh urang ni badandam, bakusumai, cakap bana, ado muncuang. Banyak ahli neraka itu masuk neraka disebabkan oleh lidah dan kemaluannya. Na'udzubillahi min, ndak awak siko, dah awak elok-elok siko. Kato lamah lambuik. Enak. Kan iyo lai ndak awak siko dah nak. Alhamdulillah. Nah, akhir lah sadang elok tu ah. Ha, ciek nan elok dibaco, ciek nan buruak lanjut. Tibo di Masjidil Aqsa, azan malaikat Jibril. Ringkas carito, Nabi Muhammad lah nan imam sinan. Di sinan lah dapek julukan nyo imam sagalo rasul, ikutan sagalo nabi, pamuncak saluruah alam. Di sabalun Nabi tadi ko Isra, di sabalun Mi'raj, dihidangkanlah dek malaikat tadi ko tigo galeh ayam. Mo jak tadi ciek je lah, apo nak? Ayam mo dek ciek je ni. Aia putiah. Aia susu itu ja. Aia tuak tu ja. Ko indak lah kada dia mo tuak susu je kada anya. Iyolah, tah. Ikhtar ya Muhammad, piliah wahai Muhammad. Yo tu ah, tadi piliah cek ya putiah tu. Piliah Nabi Muhammad ni piliah aia susu. Benar engkau Muhammad. Untuang dak aia putiah nan kau ambiak. Kok aia putiah nan kau ambiak karam umaik engkau. Tuo ndak tuak, kok tuak mabuak umaik engkau, tapi sayang ndak engkau abih doh. Kok dah, kok tu mak abih ah. Kok lele ni, kok lele tu, kok susu eh. Pinyo nan tadi nyo, wahai Muhammad. Iyo ndak lai kasado umaik engkau nan ka samo jo engkau doh iyo, ado je nan ka masuak narako tu baa lai. Lah sudah untuang, sudah langgian, jarajak sudah kalamari, lah sudah untuang, sudah bagian, lah mintak susu sajak tadi sampai kini. Lah kamudian takanak janjang nan duo, janjang perak jo janjang ameh, baru mi'raj Nabi. Langik nan tujuah lah Nabi lalui, banyak batamu jo nabi-nabi. Sidratil Muntaha tampek baranti, Jibrail barkato kapado Nabi, "Ambo mairiangkan sainggo iko, engkau ka ateh saorang sajo, engkau ka ateh saorang sajo." Anda tamui Allah yang Aso, apo parintah tarimolah sajo, apo parintah tarimo sajo. Lah sampai Nabi di hadirat Tuhan, 50 wakatu Tuhan lah wajibkan. Dek aco mamintak manjadi ringan, limo wakatu manjadi baban. Sudah ditarimo parintah lah sumbayang, Nabi Muhammad babaliak pulang. Tibo di bawah ari nan lah siang, matoari tarang, onan lah dek bandarang. Kaji Isra Mi'raj lah sudah dirantang panjang. Taserak makanan piliah nan boneh, baoklah pulang nan ampo, bia anaknyo tabang. Mungkin dah sakti malam limbo, pangaja litak buruang pipik. Tagisia bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, ambo mintak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.